hvernig ná að gera streng. Nú erum við komin sem sagt að því þessi strengurinn á að vera. Þá legg ég verkefni bara frá mér og ég býti svona líflínu. Mjög þægilegt að hafa það. Þannig ég þræði bara hérna band, svo sný ég bara verkefninu við og svo þræði ég bara bandið í lykkjurnar. Þá veistu hvar þú átt að prjóna. Ég ætla bara að klára hérna út að enda og halda svo áfram. Nú er ég verið að koma hérna út að enda og ég klára bara alveg að þræða. Svona. Dreif svo bara bandið hérna í gegn. Sný verkefninu við. Svona. Það er erfitt að finna þetta. Já. Fundum þetta. Svo heldur þú bara áfram að prjóna. Og prjónar bara þá þykkt sem að teygjan segir til Og bandið er bara hérna fyrir aftan. Sjá þetta. Nú ætlum ég að klára bara að prjóna. Nú er ég búin að prjóna hérna smá spotta og þú sér það hérna er líflínan. Hérna á bakvið fyrir ofan líflínuna eru þessar kúlur hérna. Fyrir ofan hverja líflínu. Og það sem við gerum er að við sækjum þessa kúlu, setjum hana upp á svona, þannig að lykkjustaðan sé eins. Síðan prjónaru, síðan tekur næstu kúlu, sem er þessi hér, sem er að liggja eins. Tekur næstu kúlu, setur upp á, þessi snýður nú eitthvað vitlaus hérna, allavega, prjónar, fellir af. Nærði í næstu kúlu, sem er beint hérna fyrir ofan, setur hana upp á lykkjustöðuna fram, prjónar, fellir af. Nærði í næstu kúlu, prjónar, fellir af. Það gera smá þá sýni ég svo aftur. Það er líka gott að sjá sem sagt hvar kúlan er, af því að hún er hérna, þú veist, fyrir það sem bandið er, þá kemur þessi hérna og það er sú sem þú tekur upp. Tekur hana upp hérna og setur hana á og prjónar og fellir af. Nú er ég sérst búin að gera hérna smá bút og þá brettist svona upp á þetta og þá lítur þetta svona út hinum megin. Þetta er auðvitað mjög þröngur, þannig að þetta var alltaf miklu stærra hjá ykkur, þannig að ég komi teyginni fyrir. Svona lítur þetta út.